serio? Y me la curva este güey porque me está roncando, pero se abre la boca, no sé si es la nariz que hace el ruido, güey. Mira. No toda madre. Este video lo van a mandar por México. Ande, cabrón. Son las 5:20. Y este está roncando y este está tronando. No, pues tú eres como puto animal. Yo no me puedo dormir aquí. Sí.